Ecco me Giorgio c'hai delle armi Ho della gente sotto Oh io tu full Potevi dirmi anche scialla pensavo ti interessasse Ma anche vaffanculo Giorgio ti dicono di non parlare troppo che il povero Nicolò c'ha mal di testa Mi dispiace Nicolò Però giulerò No Io c'ho un esercito sotto e mi stanno spaccando le difficili Ma hai bisogno che venga io No sto già fuggendo via bro Ok Full team su di me Non ho più materiali Arrivo eh vaffanculo a stacass Però sto senza il pompa Ho uno davanti eh Eh io sto con te Ti piace il laser? Ti piace il laser? Eh ti piace il laser? Qua è una pozzetta Due pozzette Una pozzetta Fa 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 Mi puoi lasciare i materials? Ok Dietro in mezzo a noi Non mi sa Non ho materiali Madonna c'hanno due materiali questi Giorgio c'hai colpi di R che ne ho dodici Che si riparano Come che imbarazzo che dici amo? Scusa Perché che imbarazzo? Ti imbarazzo Ti chiamo tutti amo Marzone ma non sarai amico Omosessual Eh perché se lo fossi Quale sarebbe il problema? Non riesco a capire Marzone ma lei non è un po' Omosessual È una cosa amichevole Sta insultando la community Eterosessuale A dire a un altro Omoschio Ho beccato il duo più tossico Della storia Mi hanno tirato giù un palazzo A suon di Stanno volando Il duo più tossico Della storia Eccolo Ah Come ti vengo a prendere Marzano Non sa fa 52 senza scudo Amico C'è l'amico Attenzione ma C'è l'amico Si chiama lui Gino pane e vino Hanno fixato Questo qua Lo sciotti Ieri uno diceva Che mi stavo lamentando Perché ho detto Che c'è un problema Con il pump C'è con il combat E dovevano fixarlo C'è un tac blu Non è un tac blu No no C'ho il combat C'ho il co Ma C'è una botta da 50 Qua per te Se te la vuoi portare Io tanto Marzone Ma lei è proprio Un grandissimo amicone Andiamo l'utalache Ya Ah ma io non ho farmato Curioso Farmi No ce l'ho un po' Dai per un fight bastano Allora andiamo Yavon Schnell Schnell Marza Schnell Sembrano dei cuss Ma chi Quello è là Ah A terra sopra Roccia delle leone io Eh beh Un alessi bravo Eh Bello sto gioco Bello sto gioco E' un pozzo a 50 Ah certo Curarmi in extra Ma io ho la battuta tua Pure se non lo capi Dimmi Che vuoi Build a questa rampa E' gol utile Che C'ho due pad No Non sarei pad Io Ah ne ho due Ma ce li tenevamo Per ruotare Per fuggire Per fare Ma ruotiamo da qua Vado a vedere verso il rift Che almeno poi uso quello Io al posto della R Sto usando la pistola Bellissima Andiamo a cercare paradise Quindi ragazzi Sirebbero i 3 euro Per te lo paradise Però davanti Sì raga io sono pirlo Faccio gli assis No Giorgio aspetta Che voglio prendere la macchina Allaserato Vroom Scooteroni Dove sta l'amico Oh oh L'amico mi spara Da lontano Dientro la macchina E L'amico è giù in fondo Oh la madonna C'ha l'arco Buttati giù e fallo cadere Ma dai che Ho preso l'aigra Carzone Io ti avrei salvato Eh ma stavo fightando figo Ai mini Sì E allora andiamo veloci Marzone Perché I nemici non ci aspettano Si muova C'è l'arco qua Fatti una rampa Fatti una rampa E corri verso di Mykonos Andiamo Marzone Cazzo me ne prego di farmi la rampa Arrivano ormai Passati sulla macchina E voglio andare a prendere il lift Guarda dove arriva qua no Marzone Vada Marzone Vada vada a farla volare No che cazzo volo Poi come cazzo scendiamo Non posso scendere Che gioco di merda Come hai fatto a non poter scendere Io sono sceso Che gioco Where are we going Forse sulla base aerea Marzone Eh si a Gio Ma ho sedi a un mio Per cercare Oh chi è Questo non eri tu Troppo lontano E un altro lift up Ma che cazzo è E sta salendo la base aerea Marzone Ha ha Ho trovato gente Marzone vada a sud est Ah io sto fightando Ti trovano la Oh Cristo Oh ma che cazzo è Arrivato gente Marzone L'ho fatto io quello sopra C'è un rift Gio lo potremmo usare No usiamo il redebloi Teniamoci al rift No Lo uso Ah ah Marzone Non sei più quello De Mephist Non ho capito Ti trova lì Un giocatore Sono due giocatori E' molto rischiosa La situazione Ma c'è un altro giocatore Che sta venendo a fare Third party con palla Io ho pochi HP In tutto ciò Come fatti Così pochi HP Eh mi ha preso Mi ha cioccato Quello sopra Eh lo so però E' il modo più Fast per scendere Con sempre una pedana Non ha più shield Non ha più shield Quel giocatore Se lei vuole pushare Con pallone Lo faccio No ha anche arcone Oddio Marsone One shotone Giocatore Dove è andato Qua sotto Marsone No mi ha volato Marsone Metta padone Se lei ha problemone No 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 Sto a posto Io metto padone E vado via da qui Da questo postone Perché arriva zonone Ah no E allora non sto a posto Un cazzo Oh c'è uno dietro Giù Marsone Si stanno avvicinando A noi E c'è quello dietro L'hai capito Ho capito Ma ce l'abbiamo a nord Sono due Ah ma questo è vicino Stanno guardando A faccia Devi sali sopra la cazzo Dai No no Ma vabbè Mi che voglio salire Vedi questi T'ho più vicini questi Guarda dove stanno Quando stanno Marsone Ti ho detto a nord Cazzo T'ho confuso Ah eccolo Vedi lo prima C'abbiamo pure dietro Ah Marsone Pucciamo A questo Signorino Testo Turbo Building De merda Colpo Ma queste forse Sono le 20 Bombe Marsone Marsone mi deve aiutare A pucciare Lei può pucciare Boh si Mi serve sempre Un falo Da norette Non ce l'ho L'ufalò Ma stanno sopra Ah no Qui sotto Marsone Vai sotto Vai da sotto Mi sparo da sopra Bravo Marsone Ma noi stiamo Pucciando ora Dove Non lo so Ah eccoli Trovati Quelli lì Marsone Abbiamo messo pink Stesso momento Ma noi sembriamo E anche quello sopra Uno pure Quello sopra Quello sopra Non mettiti nei muri Per coprirti E' morto Quello sopra è morto Spara da un lato O dall'altro 3 2 1 Le schede Da un lato Marsone Mica mi ha preso uno Con l'arco Quello da sopra Ti ha preso Eh si ma uno L'ho noccato Pensavo ho fatto solamente uno E l'altro te ha sparato Ma io non avrei niente cura Dele Un fio della migno Fa cure 4 scildini Ma non vitality Questo guarda Non si sa faccio A sparare a te Il rincoglionito Che mi ha pure preso Vado sopra Marsone Mi sparo No me l'hai coperto Easy Easy Meglio No Te l'ho stilata No My 20s Mio Mio Te lo lascio Mio questo Mio Mio Snell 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 No è il palo Quello me serve Stanno qui Tu campfire Marsone mi spara da lì Io non avere sniperone Lei avere sniperone Provi a fare cecchinone Giorgio Da là Sono due Poco Due Mi stanno guardando Sparano così Era pure la zona Mi deve lasciare Signor Marsone A meno che lei Qua mi può restare Ma non so se lei Qua è giampatone Eh ma c'hanno C'hanno la mamma Mignotta proprio Ho lasciato Ho lasciato pure il palo Eh beh Mi prenderà per forza Capirà Marsone Questo è Powerone Ci pensiamo noi Questo è Power Ci penso io Fidatevi di me Fidatevi Vi dovete solo fidare Attento Poi c'è Khinus C'è quello Guarda come sta giocando Con la palla là sopra Non c'è Stai Ad andare veramente Avrà due miliardi di materiali Ti conviene andare Al dare drop No no Mi devo fare I materiali Di sto coglione Stai dietro Quella è full scudo È full mazzo Marzo Oh Pog Pog Prendi le bende Butta il redeploy Prendi le bende Non lasciare le bende Ti supplico Tranquillo Tranquillo Power ci penso io Sul canale Ma che è Real Marza Con due A Sono loro Proprio loro Devono salire da te Marsone È il momento Di mostrare Quello che puoi fare Quello sopra Quello sopra Vai Vai Sì Marsone Ricarichi Ricarichi Spaccati l'albero Fatti i materiali Che fra un po' si ruota Stiamo per assistere Dopo un anno e mezzo 15 mesi Che ci conosciamo C'era uno scarpa A me serve Ragazzi non ci sto per credere Marsone con calma Questo è il suo muro Può chiudere Può mirare Ok Sì L'altro Deve salire Marsone Non lo faccio salire E che come cazzo sa Sto salendo Sto volando Marsone si giri a sparare Non flexare Troppi maz Marsone Spari Sì Marsone Marsone Non ci sto per credere Non ci sto per credere Con le trappole Power ci penso io Power ci penso io In realtà stavo abbastanza tranquillo Per quello ce l'ho fatto Che esagerazione Finalmente Non ci sto credendo Non ci sto credendo ragazzi I pianeti si sono allineati Ma non dire cazzare Guarda è perché tu non ci fai cazzo 15 anni 15 anni Non 15 mesi Non ci sto per credere Guarda è perché tu non ci sto per credere